Hih tawh kisai, video tawh kisai ci leng, hihte a page zong khat om khin in, coding le programming kici in. Hihte ngai lunggulhpi pen coding tawh, programming tawh, AI tawh kisai. Hin i goal pen, i deihsakna pen sum tampi, mi sum tampi bei tawh sang kah in coding khawng sin in. Tuna keima ka sinsa i taleh online khawng a om a tuamtuamte kaikhawm a, ngawmkhawm a kihilhna a free a, a thong a. Hi taleh tua kihilh nading dan a page ka honkhiat hi in. I purpose pen khat le khat i theihna kihawmkhia ding sok lo dia. Tua hi in, a vek a zong bel kithei lian hang bel cihna hi kei in. I mite deihsakna le lawmte, lawm le mual deihsakna amau zong eimau khatvei sin, i tawm i sinna tawh koi dan a huh thei ding, amau coding uk khawngte le koi dan a kipan ding cih lamlahna tawh kisai tua hi zaw pian maw. Tua lo in ci leng coding le programming pen a process pen sau pian in a hia, coding bang hiam, programming bang hiam, AI bang hiam cih. Coding, hihte a lunggulhna tua page ah kei hong sin kawmkawm tawh, ka sinsate tawh, tuate hong ngawm to, ngawm kawmkawm a video bawl to ding cih ka lunggulhna khat hi in. Tuate mailam ah i tel le AI khawng koi dan a build ding cih tua in ka lunggulh khat hi maw. Hih tengah bang hiam cih leh coding i cihte, a language mahmah writing code ngiat hi in. Gentehna Python cih khawng, C++, C# cih khawng tuate coding language hi zaw pian maw. Coding language hi zaw pian in, like Java cih khawng. Tua lo, a focus, amah a focus coding a pen a language koi dan a at, koi dan a amau a task koi dan a specific task kihih cih dan khawng, a side task cih khawng kihih maw. Tua programming cih ciang a is full software development hi in, gentehna back end, a back end tawh, a front end tawh, tua teng a kingawmte programming full stack development kici in. AI pen tuna zong i theih tek ni in artificial intelligence hi in, tua pen koi dan a zang thei ding. I theih leh AI agent koi dan a organize, koi dan a kingawm, koi dan a kizang cih mailam ah tua i lunggulh, ka lunggulh napi khat hi maw. Tua lo, a dang tuamtuam pen damdam in hih to nin, tua video masa ka hih masak pen hin koi dan a hoih a siam pen zong cihna zong hi kei in, i theihsate mah lawm le ngua khuapih tuipi a sin nuam khawng om leh cih ei pau a cih dan tuate i theihnate hawmsawtna hi ei. Lungdam ei.